No carry this milk come give me. Use am do inside. We don chop. No, no be say na him first. Bẹghe TikTok ni jina. Mona come down there. Lare, monkey face, u bẹghe vbene u rhie agbọn wẹ wa na. E girl na wẹ ọtuẹn rre Alexandra, ọ wẹ ọ viẹ ẹdẹdẹ gbe wẹ, iran ma te a bẹrẹ erha vbe Nigeria because of evil ne u ru. Wẹ tama wẹ na, ọ wa ma te bẹrẹ erha. Now, ẹ gbe uwẹ gbe wẹ you are constituted evil, havoc to the land of Benin. Ẹghe Charity, ọre Alexandra, esi ti mwẹ ọye. Ọtiẹn ma, iran bẹrẹ Mohbad. Emofi face ọ, ọtiẹn ma. Mohbad iran bẹrẹ nia. A ma bẹrẹ Mohbad, a ma bẹrẹ erha mwẹ na. Mohbad, uwẹ ma ma sẹ ghe ra. Mohbad ye ya gie ra o, iye. Ovbi ẹre ya khin, ovbi ẹre, ovbi ẹre. Ya rhie 50,000 nọ, 50,000. Udu ẹre ye. Ka, ni ka mu ẹtu. Udu ẹre, avbe Charity ke. Ni ka mu ẹtu, wẹ nọ sunu. E Broadcast vbe do send request. Iran mu platform mwẹ rria. Àwọn oge ọba mu platform mwẹ rria. Ẹ wọ fi iran yọ. Avbe dọ ọba nẹ. Wẹ bẹ nọ sunu. Wẹ bẹ nọ sunu. E Broadcast te wa do send request. Iran mu platform mwẹ rria o. Àwọn oge ọba. Wẹ ma ti deba yi, wẹ ma ti deba monkey face nọ ya era, vbene uwa zẹ ti the platform. Ne uwa o. Iye o. Iye o. Ugbava ya mu eba mass burial na ugbava. Iran wa viọ eba mass burial ya viọ kua. Ugbava ya do, wala re. But àwọn oge ọba mu mwẹ platform rria o, àwọn oge ọba community. Ilẹ ni ya vbe ya. Eke na rhirhi mu ya ye platform ne ya carry obọ ya otọ rrie ka ẹwẹ nẹ. Wa wa mu ya ye platform wẹ rre, ya ka wa ghọghọ nẹ before ya ke guan. La baba, ọtiẹn ni ọ te wa ma Charity ma wa sọn ma vbe owiẹ. Ẹgbẹ, avbe oghian ọba te wa invade mwẹ, iran te invade platform. Iran vbe ka cross. Ọtẹn Murphy, ọtẹn Murphy ọ ma gbe. Murphy nọ wa, Charity ọ ma nọ. Iran te invade platform mwẹ, iran te rre. Ẹ tọ tiẹn ni ma na ma Africa shop. Invade the platform. Ẹ na yọ ya. Ẹ tọ tiẹn ma na ma Africa shop ya. Ọ ma ghe ghe ma Africa shop. Lare ọkhẹn nu ya, ọha ẹwẹ, ọha ẹwẹ so wa, Charity. Ọkhẹn nu wẹ sọghẹ ya. Wa mu sọghẹ ya kpa rrie owa. Ẹ ya le vbe owa, ọ khian ẹnuẹ. A so far wa, wa vbe rhie igho gie. Agbo ilọghe Mercy. Very nice woman. Ọna rhie ọtiẹn dan nẹ. Yes o. Ọna rhie ọtiẹn dan nẹ. Don Prince, we be ọmọ ka o, man. When I born my first pikin, this woman pack food come give me for house. Ọ ma gbe kiri ẹrẹ vbe ya ọkoko wa lẹ sa na ni. Wait, when you born your first pikin, the woman pack food come give for house. When I born my first pikin, this woman use two hand pack food come give me for house. Na him come baff my first pikin, ọ kere khuọ, ovbi ọkhan na everybody ọdọ. My second pikin, ọ kere khuọ, ovbi ọkhan na everybody ọdọ. Okhuo na ẹmọmọ, emọ ki face ma dia bẹrẹ erha ba vbe unu, ẹ ba vbe igho social media. Emọ ki face ọ gbera, yẹn ọ gbera. A ke ya họn okhuo, Nigeria ya bẹrẹ erha because okhuo nọ. You understand? Emọ ki face is still committing every day. Wa wa gbẹna gbẹna comment section, wa block wẹ giẹgiẹ. U gha gbẹna gbẹna comment section wa. Ọmọ egbe wẹ rrie owa, dẹlu wa wa gbẹna gbẹna comment section wa. You are going to my blocking list again. At the end of the day, mama ma ghi ẹtin ye owa, nọ je bẹrriẹ ra. U gha gbẹna gbẹna, u gha gbẹna gbẹna comment section wa, you are going to blocking list. Ima ya rre evba. Wẹ tama wẹ monkey face, wa wa gbẹna gbẹna, no ma make sense, no wa gbẹna ye evba. You are going to my blocking list. Don Prissy, wa ya bota o. Okay, well, ọ ye ma na kpa kan monkey face ivbe yora for the whole world. Wa mudia, wa mudia, wa wa guan. Wa mudia, wa mudia, wa gẹ ma guan. Ewe gie. Wa ya bota o. E monkey face, any lost identity ni hin. Lost identity. Ẹni wa hin, akhuọwe, ọwọ vbe joy hin. Iye akhuọwe vbe Yoruba hin. Uniẹn. Ọwọ vbe sẹ ye hin. Eme, eme. Owa kpẹ ye ọmọ rre nẹ, ọ ghi ye ẹvbo ẹrọ vbe ya ruẹ. Brafia vbe ka wa. Iran te wa invade platform. Iran te wa invade platform, ba, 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 ba. Unu ya wa te nọ na. Ọ di te do deba ẹre, ọ do rhie ya. Mẹ ma gha mu ẹba wẹ, bọ ẹsọ ghẹ, e ya wa rre plan, irẹn ghẹ ya lele pan nẹ. Avbe ivbi eghọn, irẹn wẹ ẹvbo iran ye kere. Ọ wẹ ovbi Igbo ye khin. Yes na, yọ sẹ ne ivbi Igbo na vbe gu ivbi ẹvbo vbe na gu Ẹdo guan na. Idiot na. Mona change, Mona change for all this. E panel ọghe ọvọn nian, ivbi egho. Mona change, Mona change for all this thing. Na rhie agbọn rhie avbe oghian ọba ye vbe arọn. Ọni ọ ma gie emwa ni bun. Ọni dọ rhie agbọn rhie avbe. Ẹdo kan, iran kan ẹn ye otọ nẹ. Wẹ ma vbe ne I sian mua. E Murphy Face irẹn sian mua, irẹn ma vbe ne I sian mua. I ka tama, I ka tama, ọ wa khian ma ye ọvbokhan ọghọghọ. E Murphy Face khian ma ye ọvbokhan. E Charity ne ovbi erha vbe iye, ọ yọn ghi sẹ e Murphy Face. Wa ma bẹ Murphy Face. I na wẹ erha, ọ kẹkẹ ye mortuary. Very soon, ba nian, iran gha mu erha ba avbe emwa ne iran wẹ mass burial na. Iran mu fi ya. Igbava iran te mu ba mass burial, wẹ ma ka họn. Okay. 2023, iran na ka mu ba mass burial. 2026 na, January, iran na degbe mu ba mass burial. Then ebo ne irẹn ọmwẹ vbe ẹvbo na, iran bọ wẹ fua rhọkpẹ ẹre. Ebo ni na, iran wu ye Germany, ighe mortuary wa ya zẹ, ighe Germany. Okay. Ighe iran ke ya. Adu miẹn ọguan ba nian, e babysitter vbe owa, wa ma miẹn unu ẹbigọ. Unu ẹbigọ ne ọ ya guan. Unu ẹbigọ vbe obi ọmwa. Nọkpa ne ọ ma vbe ọkpa, nọkpa ne ọ ma vbe ọkpa, ya ghẹ vbe ọkpa ye tota wa. Why? Ọni gualọ igho ne ọ re a wa o. Ọ gualọ igho ne ọ re a wa operation. Iran ma do ni pray igho nuẹn, wan. Iran wa gba, iran, Monkey, Brokosi wa gba vbe ọkpa, they bought one of them. Iran wa gba vbe ọkpa. Ẹ ki yẹn ya, ẹ ki yẹn ya were, ọ nọ yẹn ya o. Yẹn ya were. Yẹn ya o. Yẹn ya were, Monkey Face. Wa i gie, wa i gie, wa i gie. Brokosi, wẹ Brokosi yẹn ya o. Yẹn ya o, wẹ yẹn ya o. Yẹn ya o. Brokosi yẹn ya o. Wa ẹ ru egbe. Yẹn ya o. Brokosi yẹn ya o ra. Yẹn ya o ra. Brokosi yẹn ya o ra do ẹ ti. Yẹn ya o, u sẹ ti yẹn ya o, a o, Brokosi ẹ ti yẹn ya o. Iran wẹ dede nọ te ya furu. Ẹyẹn na gba aro yọ. Ẹ wa gba aro, ya te gbe wa. Go knack dede. A wẹ de ne emwa na bu, ya te wa dede na wa muẹ. Iye dede te gbe wa. Ya te wa gie ẹre, de ne emwa na bu wa. Brokosi, yẹn ya o ra, yẹn ya o. A wẹ till today. Ivbi dede ye gualọ ẹghian. Ivbi dede te wa gbe wa. Ọlẹ ye Germany ba. Ivbi dede te wa gbe wa. Epa, dọmọ. Epa, a sẹ ọna committee ni. Ọwọ rẹ gbọmọ ghi a la store tiwọn. Udẹghẹ. Ọwọ rẹ gbọmọ ghi a la store, emwi ya do a expire vbe store. You understand? I ma ya ẹ wẹ, ẹ nọ, e khọghọ tiwọn, ẹ ma na ya gu ẹdẹ ni. Okay. Because iran vbe condemn ọtẹn na, rhunmwuda nọ, rhunmwuda. Condemn, charity wa condemn, charity ma gbe wa sọ, ma gbe wa vuọn. Wa de mu ya, wa de mu ya, 10 years ọ ye ne iran charity, 10 years. Wa de mu ẹre ne ọ do yan wẹ, ne ọ yan wẹ, yan wẹ ọkpa nia, ọ lẹ ya. Wẹ ne ọ de, ọ nọ ke camera. Wa, ọ ma na ke camera, wẹ tuorre. Charity. Ọ ma na ke camera ghẹ, ọ tuorre. U mu tuorre, ma ke camera, wẹ ne guan. Ọ re, ọ ke camera, ma wu ẹnyẹnya ma gbe vberriọ. Ke nọ nyẹnya. Ano, ano, Monkey Face. Broncos. Broncos. Broncos ọgugu a. Wẹ ne ọ de, ọ lẹ nẹ, wẹ ne ọ de. Yẹ wẹ, ọ lẹ, wa khuẹ nẹ. Ọ ye vbe ta. Ọ ma wẹ egbe, a de. Ai wa. Ọ na kọla kọ. Ọ na kọla kọ. Ne ọ de, tama wẹ tie, wa tie ẹre. Wẹ ne ọ de. Wẹ ne ọ de ne ọ do yẹnya o. Ọ gha ti yẹnya o wa. Ọ gha ti yẹnya o, mẹ ghi sa ga ẹre. Wẹ ne ọ do yẹnya o. Mona tell am make e come make up ya. Do yẹnya o. Lucky Terra na, ọ na vbe do tie ẹbọ na. Lucky Terra na, ye wẹ ọghe ma clear, ne ka ghẹ nẹ. Uba, uba wẹ Broncos kue nọ kue ye another TikTok yare. Hello? Good evening, everybody in the house. Good evening. Bọmọ ye fua evbare. Bọmọ ye fua evbare. Dọ, ọ ye na, emwi a ye na. Kamudia na ka ghe ne ọ ta nẹ. Hello, we are hearing you. Vbene I khian ta, ọ si ẹmwẹ na mu picture ọghe Albert emwa. A picture Albert. Albert emwi wẹ. Uwa wa Albert, Izaza gha la wa vbe egbe. Ọ gu iran gua, ọ gu iran gua, ọ gu iran gua. Eti, eti, ọba vbe tẹdu ete bu ete bu wa sẹ. Ezagazaga, ezagazaga, ezagazaga la wa, ọ gha la wa vbe Albert egbe. Since ma Albert You wey no know left and right, wey no fit spell your name, na you dey talk. Who be you? Omozuo. Ẹsẹ, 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 Omozuo. Ọye, ọye, mi kakati are. Idiot. Uda. Ne ekhue na ghi wa mu evbu wa gbe otọ ne igho. Wa wẹ ne wa ye evbu wa ya wẹ wa. Avbe mwẹ nẹ OP, avbe emwa nẹ OP ni mu ẹvbo gbe otọ. Ugboloku wa, ẹ ya nẹ ya wẹ experiment. Ugboloku wa, ẹ ya nẹ ya wẹ experiment vbe UBTH. Wa ghẹ. Ọ fu ya gbe. Student ọgha ye ugboloku wa ya wẹ wa. A wa lebe skeleton wa ye ewọ vbe ela. Student a ya wẹ ni. Ya wa mu ya, anyone ni wa mu rre, wa zọ, wa gbe iran nẹ. Afianma gha mu a rrie UBTH. Afianma gha mu a rrie UBTH. Ekẹnẹ do, ekẹnẹ do, ekẹnẹ do, ekẹnẹ do ya. Ọ gbe kaki yẹ, ọ gbele avbe oghian ọba ya, avbe egage mofi vbe ya, te kevbe ne ọ hoho. Ya wa ya wa. Ya wa ya wa. Igie ẹmwẹ le window mwẹ gua. Ya wa ya wa. A rhie ọkhọ. Ọna si ẹnẹ do na ta vbe ẹghẹ ni wẹ wa gha miẹn eghọn wa rẹn mwẹ. Etima ni kpia, etima ni khuo wẹ uhe gian gbe kọkpa. Iran na ya lele avbe obegọn. Ya gualọ ekia nọ ta. Wẹ ma miẹn. Lele ya gualọ ki jọ, gualọ ki gbo, gualọ ki ya. Wẹ ma miẹn, wẹ ma miẹn, wẹ ma miẹn erha avbe bastard ye ẹvbo ni. Ivbi Ẹdo gbele mwa wa vbe nene court. Nene court, ivbi Ẹdo ni iran viọ yọ, ọ vbe gbele wan, ivbi Ẹdo wa. My brother, like, wẹ ma miẹn erha Monkey Face. Erha Monkey Face ọ ke wu. Iran mu ẹre do, ọ ma ti, iran mu ẹre de palace, ọ ma ti zẹ do. Ọnii gha iran ghe ovbi eghọn nọ. Ovbi Ẹdo biẹ ne ovbi eghọn. A tama etima ni khuo. Half caste of wa la wowo. Ira nẹ, erha Monkey Face ma ti zẹ do. A ma ti zẹ do na, mi a mu ẹre de palace, mẹ do wa ye me the video wa kpẹ, wa listen to video. A ma ti zẹ do. Ọnii gbe iran ghe ovbi Ẹdo, ijọ ẹtin ovbi Ẹdo. Ọkhọkhọ, a ma wẹ ne solo kpigho, eso fa nọ miẹn ẹre. A solo ẹre kha. Ha? Okay. Ọ ka ke ma wa watch say. Ọ wa rẹ wẹ, ọ wẹ, ọ. Wẹ ni wa Yes, na yọ gbẹrẹ nian. Unu again now, is it again now? Chelsea wa tẹ mẹ, but wa tẹ, even Chelsea wa tẹ, iya wa ma ta wa. Ẹ ti ma ọtiọnrẹn, ọtiọnrẹn ma ọtiọnrẹn na. Ẹ vbe ya ne ọtiọnrẹn ta ni ma ma wa ta lọ vbe TikTok. Ko okhuo ni ma gbe, ọ ma gbe, ma lere unu Osanobua ye ọmọ ya wẹ, ọ yi igho ye emwi ya wẹ ne ọmọ ikẹ. De okpia ọmọ obọ vbọ ne okhuo ọmọ obọ vbọ, la wẹ ne iran vbe tuan, ovbi ẹre, ẹse ne ọ ru ne ivbi Ẹdo eso, a vbiẹ. Ke ni rre vbe 2017 vbe ya, ọ gha rhie obọ ne iran ghe Charity ghe ọ tie e guy na vbe Alexandra. One day, why you use fake account take come up one day? If I use your better account take come here and chop your account for you. Idiot. Chris, David. Why you know you? David, as old as you are, baby, don, baby, full your chest. You no fit go marry, never even born. SMP. No so say don old, David. Ọmọ Israel, you never reach where you take go. Owe 100. Ẹ te bọ ni lesa, ẹ te bọ ni lesa, ẹ te bọ ni. Ẹ te bọ ni lesa, wa te bọ ni. Yẹn mẹ te bọ na, yẹn mẹ te bọ na, yẹn SMP. Ire self contained uye, I wa vbe webo. I wa vbe agbọn na, I wa vbe. You dey craze. Wa zuọ. You dey craze. You wey dey do charity, you still dey beg money. Eh? You wey dey start with that, you na age mate. Okay. Lare camera wẹ na ghẹ dogbonu ye de ipalọ ma wẹ ni. Lare ire flat. Ire flat. Ó ti ṣe ọkùnrin náà. Gẹ́gẹ́ bí brother, edi wẹ TikTok o. Owe 240 million, ẹ i, e bed ni vbe wa rhie ọkhọ ẹ. Iye gbe ma. Wa gha jian ni ke. No, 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 never get 15. Ẹ lare wa do ya vbe fian Lucky. Ogun ọgbọ ya. Iye gbe ma. Iye gua. Iye gua. Wọ́n ní isan, isan ọgbọ lọ wọdu. Ọ wẹ irẹn gua. Ọ wẹ irẹn gua, ọ wẹ irẹn gua. Come and blow yansh, stupid man. Ọ vbe lẹ tere gua, mu a de ma gbe. Ibẹsa ne ọ ma ma na. Ne u na ru ọmọ, ne ọ ma ne egbe ne werriẹ ọkpọn. Ọghe tua gbe. Ne ọ ma ne egbe ne werriẹ ọkpọn. Wa mu ẹre, wa mu ẹre. Wa mu ẹre ne ma gbe. Lare, ugele fian do mwẹ vbe ẹvbo ebo. Wa guan. Lare na miẹn egbe one on one. Ni rhie location na wa dee. Ima, iya, igbo ọghọ ne tobọ vbe tie olakpa. Igbo tie olakpa, I vbe winna. Do, wa ẹ wo kia. Na viẹ nọmba ni, na viẹ nọmba ni na, iyo, ni miẹn one on one. Ima ma bẹ ye wẹ ko, I gha rhie 21 years. Ugbẹ o, iwe mi ya ye otọ nẹ. Avbe uwa miẹn na, very jobless human being. Ẹdo gha ghọghọ igbo oghian ọba wa, ugbẹ o wa gbọn. Abuta. Mi a bẹ ye wẹ ko. Abokia, my brother. Ọsẹ ni ma na gbe vbe ẹvbo ebo. Wẹ, a ẹ wa, a ẹ tie ẹmwẹ wẹ, ugbẹ o wa gbọn. Ma na ne police wẹ cool down. Dekede na zi je na. Iran wu wa, Abuta. So, zẹgẹ gua, ina zere sẹ di wẹ. Ẹgbẹ wa bi ba o, ghẹ, wẹ, ẹmwẹ ne uwa wa. I mean, a sian na, I mean, a gie. Iyo ni wa contribute ẹmwẹ kherhe yọ. Wa la ọ. Wa la ọ, baba. Wa do miẹn iran wẹ, ma ni ivbi Ẹdo. Ọ khẹke ma ko wa kpa nẹ, ma si rriọ ọkpa. Oseghe ne uwa si emwi nẹ Ẹdo, ẹ te ima ma rẹn. But ọ ke ka obọ da mwẹ ugbẹn eso, avbe team ima, vbene ya mu, vbene ya, ọ wẹ ukọ ne ọ zuọ to start with. Ọ wẹ iran gbe, ọ wẹ iran gbe, ọ ma rẹn ekan na gbe wa, evba na gbe iran. At least, Ẹdo wa ye ru wa ka vbe, a ka rriọ nẹ. Ya do a ghe team ima eso, vbene a ya yin. Vbene a ya yin, ọ ka obọ a da mwẹ. Wa ghe this TikTok. Bros, Agwalada, Agwalada ni, Agwalada. Hello, uwẹ vbe ni ta? Agwalada. So wa do miẹn epa ma ya ka ti wẹ ya rre. Na ke so a operate. Ugbẹn so wa gua gbe so, I only la ọ, I te la ọ. But today na, I wa try, but na wa enter because now, the one of my friend, he have me, you know, na we no la, na we me a contribute. Mostly this line wa ye na. Please, wa la ọ. Ivbi ẹvbo ima, ne wa ru emwi ne ọ ma khẹke ni, wa gia te a trace iran, ne a ya miẹn family iran vbe owa, ne a ko do a digbiti iran rre, mẹ wa prefer ẹsẹ. Because uyinmwẹ ne iran yin, iran yin wẹ, emwa iran kha ye iran ye owa. Ẹjọba, wa ti sponsor ya, wa ti sponsor ya. My brother, kakabọ, kakabọ. Ẹjọ, wa ti sponsor. Hello, hello. Idenika, emwi ne a ta, ye mianmian. Epa, but when wa khian sponsor ulu new account, ulu real account wẹ ya rre o. Dọmọ. My real name be this. My real name. Real name a kha, wẹ kpẹ nẹ vbe TikTok. Ọna account wẹ. Hello, hello. No, wa listen now. Ọ na mu na vbe oghian ọba na. Egbe na mẹ gualọ, ma ne ọ na mu na vbe oghian ọba na. So we are this sponsor, eh. So let's talk. Hello. Ya go ghe ya. And there's so many things ne uwa wa na ni mẹ like. You might don't understand my point now. Emwa ni gualọ iyobọ khian, emwa ni sinmwi eso ghẹ do. Mẹ ne ọ wa gualọ musician khin. Musician wẹ khin vbe Ẹdo, Ẹdo wẹ la musician vbe. Spain, Spain ẹ ye. Emwi eso at all, ivbi ẹvbo ima eso iran ru emwi eso. Ekhue gu imẹ gan wẹ bun gbe so vbe Ẹdo kun, the way uyinmwẹ iran, vbene a gbe iwẹn, iwẹn a to sẹ ne iran yin. Ẹvbo ne ima ke rre, a mu ẹgbe otọ. Imẹ de te iran onian yo ni ya proud wẹ, wa ghe, eke ne a ye na, mẹ eke na kha wẹ iran ma sẹ. Ukọ ne ọ zuọ, ọ wẹ iran gbe iwẹn iran gbe. I have one of my friend. I have one of my friend. Hello. Let me correct you one person. Igbowọ, iran ivbi Ẹdo, bẹ, abi iran vbe Ẹdo, iran gua sẹ tu. Wẹ a wo ivbi Ẹdo, ẹmwata na, ẹmwata na, yes. You understand so, eh? When you are correct. Emwi ne u ta na, ẹmwata nọ, because enana carry asun one certain time. Ivbi Igbo, iran a die ẹvbo ebo, iran a biẹ ne ivbi Ẹdo. Ivbi Ekwale a die Ẹdo, iran a biẹ ne ivbi Ẹdo. A miẹn iran vbe, ọmọ na zẹ biẹ ne uyi vbe ẹvbo ebo, a khan deport iran vbe ivbi Ẹdo, a miẹn iran ivbi Ẹdo. Ogun agbe, ogun gberra vbe iye uẹ. Lucky, erha vbe iye ọyan, evba bọ la erha vbe iye ẹgbe Lucky. Ovbi mwẹ. Ole self contained. Ovbi ole kankan. Agua pera, agua pitua. E lucky no, wa sọ ni ẹyọ, e lucky no, ovbi ole kankan. Ile biru pikin. Ovbi ile biru pikin. You wan come sponsor people wey dem come dey fight people, abi? With your relation wey dey do for Spain. E lucky no, ogbo arere ba, ogbo arere ba. Wa ga chase the guy na mu. Ross, wa ga chase the guy na mu. Ogbo arere ba lucky na. Ovbi esan nọ. E lucky na, ovbi esan nọ. Wa gi boss na guan, wa gi musician na guan, wa gi musician na guan. A chase the lucky na mu. Ọwẹ, wa gbe ama anything. Otu a miẹn nene from now, wẹ wẹ, ọmọ iwan kpa ni so. Awọ ọmọ ne ọ do vba vbe gberra, ọmọ ni na nọ. A na wẹ ọmọ ni, ọmọ da mẹ na vbe ya kpitan, mẹ wa obọ kan nẹ. I dey come. Bros, Egbila, zẹgẹ ka si wan ni my man, zẹgẹ si wan ni my man. We like music, wẹ worry ma, wẹ agua mẹ, wẹ wa like music. Wẹ mudia, ya promote wẹ ka, but zẹgẹ ka si wan ni my man, beg ni wan ni. Okay, okay, okay. Now, first thing you need, you want to know, take gbemu. Then ya la na, ima ni ya la. In case, ike kpaba, ya di number mi wa. I ma ti la wa, ti ya connect me. Because this is the first time. Te number wẹ, te number wẹ ni ka gbe number wẹ emwa na nẹ. Ọsẹ tẹ mẹ nọ, musician. Okay, ẹ worry. Ẹ worry, ẹ te number wẹ, avbe iran do call wẹ, your man, iran do follow. Ẹ worry, ya DM me later. Ya DM me later, ya DM me. Ọkagbẹ. I vbe bẹghe ne u ya promote ẹre, ọ vbe mwẹ esi ọkpa ne iran mu ẹre ye ovbi ne odẹ. Ada ne da nọ na, avbe cultural, ọ na gu iran play evba ni. True, vbe wa ya promote ẹre na yan, irẹn ni igho ne ọ vbe miẹn evba ni. Multi platform wa na, wa ya pay guy ni. Osanobua a deba wa. Enu wa i ru bọ yi. Osanobua ọ kha bless uwa yọ. Wa yọ kpa, wa ọ khe millions, billions wa bọ. Vbe ma gha ka deba. Igbinna esọrọ ni ma gbinna nẹ do. Na gbinna nẹ do, do ka iran wẹ iran ma die. No. Ya correct do ye nana ni. Vbene erha imẹ ya na gbe. Ya sẹ vbe ya khan gbinna, erha mwẹ a ye da mwẹ yi. Ọ wẹ ne irẹn gbinna abi? Zẹ vbe ma ẹre ọ ru. But ne do kha wẹ, sisi erha mu sọtẹ ya gbinna yọ. A na do na kha wẹ, emwa na gbe okpia na yi. Ọ na ma sẹ, ọ ma sẹ ne ọ na lele. Emwa na ma sẹ lala. Yeah. Vbene ya do emwi na na, except ni iran ni ru igho fi owo rriẹ. Iran ma na change from now, iran collect. Yes, iran ma na collect. A family ni rre owa iran collect. Yes, now. Emwi ne ma. A wa bring money. Emwi ma a ka ya dọlọ yi. A wa mu lucky na, lucky na. A wa pay them. Lucky na, wa worry. Okay, ọni nọ rre platform ba yan. Wẹ a wẹ ne ọ mu egbe ladian, wẹ a wẹ ne ọ mu egbe ladian ba. Na bẹghe vbe video, ẹ mu ladian. Oye, ọre emwa na, ni mu ẹre, wa gu ẹguan, wa gu ẹguan, wa gu ẹguan, wa gu ẹguan. Ọre ba, wa gu ẹguan. No, say again. Ọmọ ọkpa ni a gha khu khian. That was either yesterday. Imẹ de Belgium nọ, de Germany nọ. Don Prince. Ọmọ ni ẹ sọ, Don Prince. Ọ ni mi, ọ na bu, imẹ de tian rre show vbe show nọ gha, ọ na khu ẹ, ọ na lẹ khian. And iran na wẹ miẹn na na, iran ni kọ ne a rhie iran lẹ. Ye ne iran vbe tie Monkey Face ni. Monkey Face ni. Just close your mouth, David. Wa gun wa, you keep quiet, make you let press it talk. Èmi àti Monkey Face ni. You keep quiet. Ẹgbẹ́ ló ní àdì wa. Monkey Face better pass you. Monkey Uyi better pass you. You. The problem ẹrọ na. There is time, there is time for everything. Ma bu wẹ ne ọ guan na, wẹ a ma wa rre ẹvbo ebo kẹ, ẹvbo ebo ma vbe yi na. Ẹdẹ ọkpa bi a bi. Hello. This girl, this stupid girl, so when this don frustrate. This wey be like this thing. Wa yi mẹ be, wa vbe ya bọ, wa ya vbe be, wa be. You dey piss for house. Just 1 minute, person. Na kere kere, uke o, àwa gbọn. You wey dey piss for house. You wey be like frog. We are there, Tiba. You wey do face like frog. We are there, Tiba. David, no worry. I go meet you, David. Give me location, David. As no one coordinate yourself, so give me location. I go meet you. Tomorrow, if you fit call Chineze Gadi for Torino. Koso Chineze. Abeg, you give me time. Oh, maybe halfway we are. Ya to. Soza, oh, no worry, no worry. I'll see you tomorrow. Give me time, give me time. If you dey go, if you dey go, enter life. The guy, men I just leave that guy. Men I just abandon that guy. He know wetin he dey do. Na because he just dey wait face to face. Owagu, we are like to. Sit down, shut up. You wey no get, you wey dey talk. But who you better pass you? Na Don Priest I blame wey dey bring una come up. Don Priest, na I blame wey dey bring una come up. E no go better for you. Lucky, cut that there. God go punish you. E no go better for your papa. Lucky, e no go better for your papa. E no go better for your family. You see as the kind curse wey dey worry Monkey Uyi, na that curse go still dey worry you dey go. Ee, eni ẹ, iran uwu wa ọghe mwẹ, eni ẹ do ne iran nia mu gbe otọ na wa busy ugbian. Emwi ma rre, emwi ọkpa rre, a ma miẹn kha mwẹ, my brother. Wa gi ma ziẹn egbe. Iye mwẹ, ọ gha ta wẹ ne ọ wẹ na ghẹ ẹre. Ọ ma rẹn ne iran wẹ ẹdẹ wẹ ne iran sẹ ne ẹre. So then we see. Then we see very, no, a ghi postpone now, from now. And ni bu wọ, imẹ na ti a country ne a ye, or a city ne a ye. Then, wa nọ Ẹ worry, even man, I investigate ya ladian, ẹ worry. So far, we wa sponsor, eh. So far, we ti sponsor. Wa nọ khua ma. Man, yeah, sponsor. Anybody wey know say wan sponsor am, una dey call me. So that na wa ke gbo, wa ke gbo, wa gbo, wa pa. There's nobody ni a ghi respect. Nobody. Our identity, ah, we are discover we do. Ọmọ na, ya no wa ta pa, ọmọ na ni sanda, wa ti le be wẹ. Ku ye bi da ya ni sa. Ọmọ na ni sanda. Ku ye be sanda, u be ya ni sa. Yeah, wata wata. Wa to baba. Ah, wa gbe ita lọ. Ni wa gbe ita lọ, wa ga wa trace ẹ. E location wa ko wa trace ẹ. Baba, baba. Uwọ̀n. Ma ọ̀n. Imi a ni sa yo, no ya ni sa yo. Ọmọ ni wa ẹwẹ ri ẹwẹ, a kọlu wa wa khuẹ rhunmwuda wẹ. Bros, Sepa, Sepe. Iye ẹgbẹ, vbe ya ye na, wa ko ye. Sepe. Wẹ se gbe, egbọn ka gbe. Wẹ, inu wa. Wẹ se gbe. Bẹghe vbene u do ya guan na na. Ọnọ ya ghe, ọmwa nọ nẹ do ma, ni ma do a invest ye do khin. Kabọ. Awe, kabọ. Ne ẹvbo ọmwa ma, ẹvbo ya je. Na, vbe iran fian ẹvbo nian wẹ, amẹ, vbe iran fian ta ni ẹ, wẹ. Ẹnẹ, ọba, ẹguavọn ọba ghọghọ yi. Ẹhẹ, ẹguavọn ọba ghọghọ yi. And ọ vbe yan vbe a tọghe ẹvbo wẹ, ẹvbo ọmwa vọn ọba ghọghọ, ẹvbo, amẹ, ẹvbo ọmwa ghọghọ na mẹ rrọọ yi. Ẹhẹ, ẹvbo ọmwa ghọghọ na mẹ rrọọ yi, correct. Yeah. So anybody that is planning against the Benin downfall, or that is planning against the Edo people downfall, it shall never be well with those people. It shall never be well with them in the morning. No, apart from, Inshallah. Yeah, yeah, yeah. Apart from that one, my brother, you know where I want to give you people one advice now. Wa ku Ẹdo wa ni, Ẹgua wa ni, emwi rrọọ, emwi ni bun rrọọ. Emwa ni bun ma hẹn. There was a day, ẹghẹ ni rre Nigeria. Wa emwi ọkpa nọ sunu. Esoja ma kpa, because a man, he was high, ọ wa mwẹ high rank. Emwa ọkpa ne obọ ma sẹ ọe, odu gbe okhuo vbe odọ na sunu, ọ na miẹn emwa ni otọ. So emwa ni, ọ ye station, bi wẹ ne emwa ni, na na miẹn wẹ ne ọ na wa re high rank man vbe soja ni, ẹ miẹn emwi rhọkpa ru. Iran na do invite ẹre, iran na wẹ ne ọ rrie ẹguae. Ọ i sẹ ẹguae. Avbe ọmọ na do tie ẹre, a na do tuẹ, na do tuẹ ẹguae. Vbọ sunu, avbe ọmọ na do mu irẹn miẹn otọ uwu ọ yan. Wa rẹn ẹguae wẹ emwa ni. Ọmwa ẹkhuẹ ọkpa na kie nẹ evba, iran na wẹ ọmọ, wa wọ yan, wa wọ yan otọ ni. Ne ọ la ogha ni ne ọ ladian. This, iran na tama the soldier man wẹ, wa wọ yan otọ ni, wẹ la ogha na, ne ọ ladian. Ọ na la ọ. Iran na tama wẹ, within 24 hours, u na ya rrọọ, wọ yan otọ ne u mu. U ma ya rrọọ, ne ọ yan otọ ya mu otọ ẹre. But the man go, ọ na wa rrie owa, before 20 hours, iran na ke ya gie ẹguae wẹ ọdọ yọ. Iran wẹ wu. Yes, na. Eno ya vbe team na na na, eh. Ẹguae wẹ gbegbe, my brother, ẹguae wẹ gbegbe, wa to be a ile gbe iran. Ẹguae wẹ gbegbe, ẹguae too strong o. No, danvio, danvio, danvio. Ẹ o wa danvio. Ẹguae wẹ gbegbe. Ẹ o danvio. There is a story, e ma guan po. Ọmwa ne wẹ ke do kpa, u na la ẹvbo ebo. U na wan amẹ ne ọ ke do rre. Ẹdẹ a gbe, ẹguae iran le erhunmwu ne emọ ni rre owa ne ọ rre isi. Evba ne ọ ke wa ni rre, a ya koko kpa rrie ẹvbo ebo. Ọ i sẹ wa na do a fi unu gie Ẹdo. Ọ nọ, rẹn condemn egbe irẹn nẹ. Rẹn gbe egbe irẹn nẹ. Ọ khu ọma i tie ẹbọ nẹ, rẹn kpa nẹ. Irẹn rre agbọn, rẹn kpa nẹ. Eso wa rre wa, a do, irẹn ke gualọ nẹ. A wẹ nọ ma, Osanobua gie ma ya ye obọ ye ne u fẹ. So, emwi ọ sunu gie Ẹdo.